Tipemphere. Atate athu akumwamba, tikuthokozani kwambiri fa chachisomo chopambana chimene mwatipangisa kuti tikakhale tonse pamalo amodzi ndi kugawana mawu amenewa. Mwanena kuti pali awiri pali atatu inunso mulikombo, mutidalitse wina aliyense ndi chisomo chimene mwachipereka mwa Khristu Yesu, ndipo kuti tikatha kumva zinthu zimene zili mkudza. Tipemphere m'dzina la Yesu Khristu, amen. Right, so takhala ndithu tikuyenda ndithu mu buku limene la chivumbuluso. Panopa tili mu chapter cha 15. Okay, so mu chapter 15 tikuonano za 144,000 nyimbo imene atazayimbe imeneyi. Okay, nyimbo ya 144,000. So kwa zaka I think chino chachitatu, if not number 2024, 2025, 2026, 2 years now tikupanga study ya buku la chivumbuluso lakuyambira Daniel kuyenda masasiri kafika ku chivumbuluso. Okay, so I think mine taka study ya number 60 something. Okay, kumano ni mastudy onena kuti no chinthu chimodzi chimene takhala tikuonesa ndicho Yesu ndi chilungamo chake chokhacho chimene takhala tikunena. So ndakhala ndakauza anthu anawa kuti tikamawerenga buku la chivumbuluso ndi vumbuluso la Yesu Khristu. Okay, mwanthawi zambiri anthu amza tino atenga 1 hour 2 hours akufotokoza za news zimene zichitika ku America kaya ku Iran kaya ndi chani, nditi atenga 10 minutes kukambapo za Yesu. No. Okay, ndi buku la chivumbuluso cha Yesu Khristu. Tifunika timuonemo Yesu kotheratu, osati kuti pakadusa zaka zitatu nditi maphunziro amene ndinapanga pa chivumbuluso ali outdated ife kuti mapresident asintha nditi tipangenso information omwe ija tipange according to mapresident asopano. No, imenenso ikupanga study chivumbuluso yayi. Buku la chivumbuluso ndi vumbuluso la Yesu Khristu. Vumbuluso la Yesu Khristu ndiloona dzulo, ndiloona lero, ndiloonanso mawa. And vumbuluso la Yesu Khristu limakhala liku mkira kutioneserabe kwambiri Atate, right, khalidwe la Mulungu, right. So tikamaona maphunziro amene tinakhala tikupanga mbuyo mu ndi panopa titati taonereso tona nawo no chimene takhala tikuonesera ndi Yesu Khristu. Olopata khali mwina mwachisomo cha Mulungu badusa zaka 5 zaka 10 ma studies akhalabe ofunikira ife tino sitimapanga focus kwambiri pa zimene zikuchitika ka president apanga ka president apanga kumana kuti mapanga focus kwambiri pa vumbuluso la Yesu Khristu. Buku la chivumbuluso ndi limene ilolo mukuona nkhaneje. So apapa tikupitiriza tili mu chapter 15. So pa chapter 15 tikudusano kunena kuti ndi bridge. Tikaona chapter 12 tinaona mene Mulungu anakhazikira ufumu wake, right, ndipo tinaona kuti no Satana atakwiya anakayima pa mchenga wa pa nyanja. Tinaona zimene mu NSB, MSB, ma Bible versions amaonesa no si Daniel amene anayima pa mchenga wa nyanja koma no Daniel ndi amene anayima si Yohana anayima pa mchenga wa nyanja koma ndi Satana chinjoka chimene chinayima pa mchenga wa nyanja kuti chikayitane chani chirombo, right. And tinaona kale mu chapter 13 lemba la chirombo kukhazikitsidwa. Chivumbuluso 14 Mulungu pamene akutionesera no otsala mbewu yake aja tinaona mu verse 17 aja ndi amene akuzakhazikitsidwa no ngati chani 144,000 ndi amene akulalika uthenga wa angelo atatu kumapeto kwa nthawi. Uthenga umene ndi umene ukugawa gulu la Akhristu, right, makamaka Akhristu kuti kwauza kuti musaope dziko komanso Babulo adani wagwa kuwayitana Akhristu kunja kwa Babulo komanso kuchenjezanso dziko kuti lisalandire chani lemba la chirombo. So uthenga wa angelo atatu kupanga uone magawo onse kuchenjeza anthu amene ali Akhristu, kuchenjezanso anthu amene ali mdziko lapansi. Kumano kwa Akhristu uthenga umene wagawa Khristu pawiri kuti ena akukakhala ngati tili kuyena akukakhala yani nasungu kuonekeratu poyera. So podusa chapter 14 pamene tikubwera mu chapter 15. So chapter 15 ndi bridge pakati chapter 14 ndi chapter 16. Chapter 16 ndimene titaone kuti no tikuona miliri isanu ndi iwiri. Okay, tikhuzako lero pang'ono boka kumene tikamaona miliri isanu ndi iwiri
tinayiona kumene tinkaonanso malipenga asanu ndi awiri, so ndikhuzanso kumene koma nkhani yaikulu ndina kuti isanadze miliri isanu ndi iwiri mulungu akutipanga rewind kaye kuti tikaone chinayi chapadera cha anthu amenewa tikuti 144,000. So brother Chifundo tawerengeni pamenepa Chivumbulutso 15 verse yake ya 1 akuti bwanji? Chivumbulutso chapter 15 verse la 1. Ndipo ndinaona chizindikiro china mmwamba chachikulu ndi chozizwitsa, angelo asanu ndi awiri akukhala nayo miliri isanu ndi iwiri, ndiyo yotsiriza. Mwa iyo wotsirizika mkwiyo wa Mulungu. Apa pamene pali nkhani akuti Yohana akuona chizindikiro kutiko akuchiona kuti akuchiona mmwamba, so tipangapo tifotokozapo pa ichi. So Yohane tiona mavesi ake tiona kuti Yohane amene akuona chivumbulutso anauzidwa kuti takwera mmwamba, right? So zonse zimene akuziona Yohane akuziona atakwera kuti atakwera kumwamba. Okay, so akuona chizindikiro china chimene akuona ndi chani? Atakuona angelo asanu ndi awiri. Angelo asanu ndi awiri ndi amene ndi chani? Ndi miliri isanu ndi iwiri. Ati ndipo ndiyo tani? Ndiyotsiriza. Andi akuti mwa iyoyo mwatsirizika mkwiyo wa Mulungu. So tikamaona miliri isanu ndi iwiri anthu amafotokoza ngati kuti ndetu Mulungu wakwiya ndi anthu, ndi wasiya anthu aja apanga lemba la chirombo apha anthu ena akana uthenga uja ndi pano mukotokhe chabwino apane nthawi yanga ndikukhaulitseni inu tsopano. Okay, anthu akamaganiza za miliri isanu ndi iwiri amaganiza motero, komano si choncho ya. Tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri tikukamba kuti ndi dziko lapansi pamene latani? Ndi dziko lapansi pamene lamukana Mulungu. Andi pamene dziko lapansi lamukana Mulungu chikuchitika ndi chani? Mulungu akulisiya dziko lija kuti likumane ndi zotsatira zake, ndi zotsatira zakezo ndimene ndikuyitcha miliri isanu ndi iwiri. Tiona kuti ndi choncho. Nanga chifukwa chani akunena kuti akuona angelo amene akutsanulira miliri ndipo mmene muli mkwiyo wa Mulungu? So tiona kuti mkwiyo wa Mulungu ndi chani? Tiona mavesi ake. Komano kodi ndithudi zikuoneka ngati Mulungu akuchita kupanga chinthuchi. Komano nkhani mmwe mungaziwe ntchito tikamakamba za angelo tikamba za uthenga, right? Tikamati angelo angati? Uthenga wa angelo atatu. Kodi angelo atatu azalalikiradi? Ayi. Tikuona kuti amene akulalika uthenga wa angelo atatu ndi 144,000. Nanga chifukwa chani aonesa angelo atatu? Akuonesa angelo atatu chifukwa ndi mauthenga angati? Atatu amene akuzalalikidwa. Uthenga wa angelo oyamba, wachiwiri, wachitatu. Mwaona nkhanicha? Funso lina ndina kuti akamati ngelo ena ochokera kummawa akuwauza angelo amene akugwira mphepo zinayi. Kodi angelo akugwiradi mphepo zinayi? Ayi. Tikuona angelo anayi aja akuyimira dzanja la Mulungu limene likuletsa zotsatira zoyipa kuti zisabwere payani pa dziko. So ndi Mulungu dzanja lake limene likuletsa zinthu zisadze pa dziko kufikira anthu ake akatatani atasindikizidwa. So uthenga amene uja amene ukutonesa paja angelo kugwira mphepo zinayi ndi uthenga zikuyimira ndi uthenga amene Mulungu afuna ife tione kuti ndi Mulungu amene akugwira yani mphepo zinayi, amene Mulungu amene akugwira chisokonezo kuti chisabwere pa dziko. Muona? So apapa akamati akuona angelo angati akukhala ndi miliri zikutanthauza kuti uwu ndi uthenga amene Mulungu afuna apereke kunena kuti zotsatira za mkwiyo wa Mulungu mwanjira ina zotsatira za Mulungu kulisiya dziko likumane ndi zotsatira zake ndi miliri isanu ndi ngati ndi iwiri. Sizoti Mulungu akutumizira angelo 7 kuti abwere azambe kuononga dziko ndi Mulungu akukondwera nazo. No. Tiona sizichitika choncho yayi. Okay, komano ndi chifukwa zafotokozedwa choncho chifukwa chonena kuti buku la Chivumbulutso linalembedwa mu style la chipangano chakale. Okay, so ndimafuna ndikuoneseni style ya chipangano chakale kuti muli tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu timakhala tokamba chani. Brother Angelo Mole ndiwerengere 2 chapter 36 kuyambira verse 15 16 kudumpha kufika 20 ndi 21. 2 chapter 36 verse lake ndi 15. Ndipo Yehova Mulungu wa makolo awo anatumiza kwa iwo ndi dzanja la mithenga yace
nalawirira mamawa kuituma, chifukwa anamvera chifundo anthu ache ndipo okhala pache. Verse 16. Koma ananyodola mithenga ya Mulungu, napepusa mawu ache, naseka aneneri ache, mpaka ukali wa Mulungu unawukira anthu ake, mpaka panalibe cholanditsa. Yerusalemu anapasulidwa, anthu natengedwa ukapolo ku Babulo. Verse 20. Ndiwo amene adapulumuka ku lupanga anamuka nawo ku Babulo, nakhala iwo anyamata ache ndi ana ache, mpaka mfumu ya Peresiya idachita ufumu. 21. Kuti akwaniridwe mawu a Yehova pakamwa pa Yeremiya, mpaka dziko linakondwera nawo masabata ache. Masiku onse akupasuka kwache linasunga sabata, kukwaniritsa zaka 70. Kolesi alola yense wofuna abwerere kwawo kukamanga kachisi. Yeah, so tiona nawo tuno mawawa I think anali ndi ma headings amu Bible langa la chichewa sole simnayos awa komanso awaso ndi heading ya Bible langa chichewa, so it's not part of Bible. Anyways, kumano nkhani mwoti kuona apa nchonena kuti ari Mulungu anatumizira amithenga ambiri ana Israeli. Tikawerenga nkhaniyo, ananyogodola, ananyoza, right? Kena kuchina chitika nchani akuti anapepusa amithenga ake, naseka aneneri ake. So anthu wanda anthu tankana Mulungu ati mpaka achina chenye chani, mpaka ukali wa Mulungu unawukira anthu ake. So ukali wa Mulungu ukawukira anthu ake chimachitika nchani? Tikamakamba za ukali wa Mulungu tikamba za wrath of God. Okay, ukali wa Mulungu utawukira anthu ake china chani, panalibe cholandisa. Ndi chinekelera nchani? Anthu aja anatengedwa ku Apolo kupita kuti ku Babulo. Mwana nkhanicha. So zikuonesa ngati kuti no Mulungu atakwiya ndi amene anabweresa akasidi aja a Babulo kuti abwera azagonjese Yerusalemu. Koma tikuona apa nchonena kuti no Mulungu kudzera mwa mphamvu yake ndi amene amateteza yani Yerusalemu. Mukuona? Koma anthu aja atanyogodola mithenga yake osafuna kumvera Mulungu, Mulungu anawasiya anthu aja kuti zosatera zomukana Mulungu zarani zagwire. So Babulo ndi amene anabwera zarani kuzagonjesa ana a Israeli. Mukuona nkhanichi. Okay, so iyo ndi example imodzi ya ukali wa Mulungu. For example, ukumuza mwana ayi usaswere amenepo mwana wachaka amene amasera matika amenepo iwo tatu akwiya kwambiri umusiya mwana wachaka ka abayidwa akatani ungomusiya zosatira zake zirani akumane nazo, amakhala munthu uja wakwiya kwambiri. Okay, so tikamaona ukali ukwiya wa Mulungu wa munthu ndi wotero. Wano tikamakamba za mkwiya wa Mulungu, Mulungu amakhala wakusiya kuti wewe komane ndi zotani zosatira zake. So anthu awa ana Israeli, right, atakumana ndi ukali wa Mulungu kapena mkwiyo wa Mulungu. Okay, chinachitika nchani? Mkwiyo wa Mulungu apapo unali wosanganizidwa ndi chisomo. Chifukwa chokuti chani? Mulungu analola kuti zinthu zakumane nazo, koma sizoti zinali kuti anthuwa akaonongeke ayi. Kumano Mulungu amafuna anthu aja aphunzire. Okay, nemuone apapa Yeremiya 29 verse 10 ndi 11. muone izi mwana afotokoza Yeremiya. Brother Chifundo tiwerengere wene. Yeremiya chapter 29 verse 10. Pakuti Yehova atero kuti zitapita zaka 70 pa Babulo ndidzakuyang'anirani inu ndipo ndidzakuchitirani inu mawu anga abwino ndikubwezera inu kumalo kuno. Verse 11. Pakuti ndidziwa malingaliro amene ndilingalira inu ati Yehova, malingaliro amtendere si achoyipa, akukupatsani inu adzukulu ndi chiyembekezero. So verse ndi verse imene anthu amayikonda kwambiri, verse 11. Pakuti malingaliro audza malingaliro amene alingalira ati Yehova, malingaliro amtendere si achoyipa. Mukuona? So tikamati mkwiyo wa Mulungu sumakhala Mulungu wapanga choyipa. No. Kumano mkwiyo wa Mulungu umakhala kuti no malingaliro yake a Mulungu iyeyo ali ndi yani? Malingaliro yake ayani amtendere. Malingaliro yake ayani
achiyembekezo. Kumana anthuwa Mulungu akuti mkwiyo wa Mulungu utadza pa iwo, Mulungu anawasiya. Ndipo tikawerenga 2 chapter 36 amachita ngati kuti ati Mulungu anaukitsa pa iwo Babulo. Anthu mukawerenga Daniel chapter 1 ati Mulungu anapereka mfumu ya Yuda manja mwa ndani, mwa Babulo. Komano ndi Mulungu amene anapereka dziko la Israeli manja mwa Babulo, kapena kuti Mulungu anasiya dzanja lake, ndipo atachotsa dzanja lake Babulo inabwera zatani zakunyesa. Tiona kuti kuchipangano chakale imene akufotokoza zinthuzi, Mulungu akalekerera Bible likulemba ngati kuti Mulungu ndi amene akuchita chinthucho. Mukuyona nkhani So tikamakamba ku chivumbuluso akamakamba zoti mkwiyo wa Mulungu ndi miliri isanu ndi iwiri. Mkwiyo ati ndi osasanganizidwa. Mwanjira ina zikuthandiza nayo kuti pamene Mulungu akuzalisiya dziko kuti likumane ndi zotsatira zake, zinthu zimenezozo zimene Mulungu akupanga pa anthu amene sizikusakanizidwa ndi chisomo, chifukwa chinena kuti anthu pa dziko lapansi zakhale apanga chisankho chothera chenati Mulungu sitikumufunadi sitikumufunadi, andi muchisankho chimenecho anthuwo akhwima, anthuwo sangalapenso. So nthawiso Mulungu amapanga kuti mkwiyo wake wadza, amakhala kupanga chinthucho cholinga kuti anthu afike potani polapa. Akamapanga wrath of God amakusiya. So imakhala ngati iweyo uli ndi Mulungu, koma Mulungu akuzera akulu musapange chakuti, right? Kumene iwe kukakamira chinthu chakocho, so Mulungu amakusiya. Mkwiyo wake wadza pa iwe, right? Kuti ukumane ndi zotsatira za umeneku, ukakumana ndi zotsatira zoti uone moyo umene umakhalira popanda Mulungu, ukakumana ndi moyo umene umafika ayi Mulungu wanga ndipulumutse, Mulungu chamabawa zatani zapulumutsa. Mpona amene ati ayi ndi malengero achani amtendere. So after 7 years Mulungu adabwera zatulusaso kuti ku Babulo kucho kwabwezeresaso. Komano tiona kumapita nthawi tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu, anthu apa dziko lapansi sadzalapanso yayi. Nkona kunena kuti mkwiyo wake ndi osasakanizidwa. I hope tili kumvana pamene pape. So tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu tukamba chinthu chiti chimenecho. So akuona ndithu miliri isanu ndi iwiri, akuona ndithu angelo okhala ndi mbale, right? Zimene zikuti za Efrayani ndi uthenga umene Mulungu wapereka kunena kuti dziko lapansi kumapita nthawi zakhala mkaniratu Mulungu kotheratu. Mwangati ana Israeli anankana Mulungu, dziko lapansi zakhala lakaniratu uthenga wa 144,000. Dziko lapansi lakana uthenga, akhristu ena akana kutuluka ku Babulo akakamira umeneko, right? Dziko lapansi lakakamira lemba la chirombo, dziko lapansi lakakamira kuopa chirombo osati kuopa Mulungu. Ani pa chifukwa chimenechocho azakhati mitima yawo yakhwimiratu, ndi Mulungu mkwiyo wake ukadzadza pa iwo, Mulungu akazasiya kuti akumane ndi zotsatira za kusata chirombochi zachitengezo nena kuti uzakhale mkwiyo ndi osasakanizidwa. Mwanjira ina azakhati anthuwo ankaniratu Mulungu kwamuyaya. Akamakumana ndi zotsatira zonkana Mulungu salapa iyayi. Chomwe akufuna atuze chipulumutso ndi chimene chichi. Okay, so brother tiwerengeni Chivumbulutso 15 verse 2. Brother Fundo. Chivumbulutso chapter 15 verse yake ndi ya 2. Ndipo ndinaona ngati nyanja ya mandala yosanganiza ndi moto. Ndipo iwo amene anayilaka chirombocho ndi fano lache ndi chiwerengero cha dzina lache, anayimirira pa nyanja ya mandala nakhala nawo azeze a Mulungu. So tikaona apapa, I think last time nazifotokoza amene mawanga uthenga wa 144,000 mu chapter cha 14 ya Chivumbulutso. Tinanena kuti tikaona Chivumbulutso chapter 14 verse 1 to 3 amakamba zoti 144,000 akaona akuyima pa mpando wachifumu, right? Ayima pamaso pa mpando wachifumu. So funso ndinena kuti pa Chivumbulutso 14 verse 1 to 3 ndi 5 tingotene akamati 144,000 ayima pa mpando pamaso pa mpando wachifumu. 144,000 ili kumwamba. Ngati ili kumwamba tikamakamba za uthenga angelo atatu imene tikuyambira pa verse 6 mwasekera mpaka 12, azalalike ndi amene awa 144,000 chifukwa pa chapter 14 verse 1 akamba tala kumwamba. So tiye tioneni nkhani. Chivumbulutso 13 akamba zachani za lemba la chirombo. Chivumbulutso 14 kuyambira verse 1 to 3 mpaka 5 tingotene akutiuza ife Yohane akuona 144,000 imeneyi ili pamaso pa mpando wachifumu wa Mulungu. Koma tikamba verse chapter 14 verse 6 mpaka 12 akamba zachani
akukamba za uthenga wa angelo atatu. Kenako tikamazafika pa verse 14 umasesekapo akukamba za kulekanitsana kwa ndani, kwa mphesa komanso kwa iwo amene akuwukololedwa ndi mwana wa munthu. Okay, so funso ndi lakuti tikamati 100,000 akuona pamaso pachani pa mpando wachifumu, ndetu kuthandiza anthu atengedwa kumwamba, yankho loti ayi sanatengedwe kumwamba iyayi. Tisayiwale kuti Yohane zinthu akuziona ali kuti iyeyo ali kumwamba. Mwana nkhanicha Yohane china ise chimene akuchiona ali kumwamba. So tikayiona nkhanicha bwinobwino, okay, tikaona Chivumbulutso tikamba pa Chivumbulutso chapter 4 Yohane wakwera kumwamba akuona mpando wachifumu. Pomwe mpando wachifumu chapter 5 akuona yani, akuona Yesu Khristu akulanda yani buku, ndi akasegula buku chikuti anchati akuona akavalo. Kavalo akuonedwa kutiko, kavalo akumuona ali kuti ali kumwamba, anaona akavalo 4, right? Kenako akusegula chizindikiro namba 5 akuona yani, akuona mizimu pasi pachani paguwa. Zinthu zakuziona kuti akuziona kuti kumwamba. Mwanjira ina ili ngati information imene ikupangidwa ikuoneseredwa kwa Yohana ali kuti ali kumwamba. So by the time tikufika Chivumbulutso chapter 12 tikuonano vumbuluso la chiweruzo yani cha chirombo. Actually mwina ndingubwerera mbuyo pang'ono, tikaona Chivumbulutso chapter 5 tikafika chapter 6 akuona akavalo 4, kenakuonano mizimu pasi pachani pa guwa, akuziona sizikuli kumwamba. Tikamazafika Chivumbulutso chapter 7 akuona yani, akumva 144,000 ikusindikizidwa. Kenakuno chikusintha chinayi akuona yani, akuona gulu lalikulu pati kumpando wachifumu. Gulu lalikulu li kumpando wachifumu chifukwa chani? Zonsezi akuziona kuti ali kumwamba. I hope nzamveka pamenepo. So akamati akuona Chivumbulutso 15 verse 2 akuti anaona ngati nyanja ya mandala yosakazana ndi moto. Zonsezi akuziona kuti kumwamba. Okay, sizikuthandiza kuti ndiyoti pa nthawi 144,000 ikutengedwa kumwamba, kenako miliri ziyamba kugwa pa dziko lapansi pano 144,000 ili kumwamba. No. Kapena kuti Chivumbulutso 14 verse 1 sizikuthandiza kuti akamati 144,000 inali pamaso pa mpando wachifumu. Chivumbulutso 14 verse 1 to 5 akamati 144,000 inali pamaso pa mpando wachifumu, ndiyoti 144,000 aitenga ali kumwamba, kenako pa dziko lapansi pali angelo atatu akulalika uthenga. No. Zikuthandiza kuti at the point in time Yohane akuona yani chinthuchi kuti iko akuchiona kuti kumwamba, just as makavalo atatu akavalo 4 anaoneka kumwamba ndi guwa lansembe pasi pake pali mizimu, right? Chimodzimodzi 144,000 akuona kuti kumweko. So apa pa Chivumbulutso 15 verse 2 verse 1 waona yani, Yohane akuona ya angelo 7, okay, zimene zikuyimira kuti dziko lapansi lakana ndani? Mulungu. Ndipo uthenga wake ndionena kuti dziko lapansi sili mulolaso ndani? Mulungu. Ndipo pa nthawi Mulungu akufuna alise dziko lapansi likumane ndi zorani zotsatira zake. Koma pa nthawi yomweyo Yohanenso akuona kuti iya isizoti ndi dziko lonse lapansi latani lamusiya Mulungu iya. Akuona yani nyanja ya mandala, ndi akuonano ndani? Akuonano anthunso pa nthawi yomweyo amene analaka chirombo. Mwanjirena akuona pa nthawi yomweyo dziko lapansi lankana Mulungu, akuonanso anthu ena agonjetsa yani, agonjetsa chirombo, sanalandire fano lake ndi chiwerengero chake. Anthu amene awa ayimirira pa nyanja ya mandala ndipo akukhala nawo azeza ndani? A Mulungu. Mwanjirena anthu awa experience imene akukhala nayo ndiyo gonjetsa, azeze matani nawo, azeze mayimba nawo. Mukuona nkhani? So anthu awa ngati akuyimba nyimbo ndikuti ali ndi experience yokuti ali ndi ndani? Ali ndi Mulungu. Experience yawo ndiyo gonjetsa. So I hope awo pakumveka makosana, sizoti 144,000 kukwatulidwa kupita kumwamba kenako pansi pano pafuna ambe kugwa miliri. No. Kumano nkhani zinthuzi akuziona in time kumwamba, akumonesa zinthu ziwirizi kuti aone okay pa nthawi. So zinthuzi Yohane khangara akuziona ali kuti ali kumwamba, information ikuoneni ali kumwamba, akuona kuti gulu lina lamuka na Mulungu kuya Mulungu atani wadzi. Kumano iya si gulu lonse la dziko lapansi, kumano pali anthu amene atani akuimba azeze awo a Mulungu. Mwachina anthu awa akukondwa naye ndani? Mulungu. Okay, so ningopereka evidence yanga yosonyeza kuti Yohane pamene akuona zonsezi akumaziona ali kutiko. Brother, tiwerengeni ndi pa Chivumbulutso 14 verse yake ya 1. Chivumbulutso chapter 4 verse ya 1.
Zitatha izi ndinapenya ndipo taonani, khomo lotseguka mmwamba, ndipo mawu oyamba ndinawamva ngati lipenga lakulankhula ndi ine. Anati, kwera kuno, ndipo ndidzakuonesa zimene ziyenera kuchitika m'tsogolomo. Yeah, so Yohane pamene akuona zonsezi akuziona iye ali kutiko, anamuza kuti kwera kuti, kwera kuno. Okay, kumana akukwera kuti akwera kuti anaona khomo lotsogolera kutiko mwamba, mwaona nkhani ija. So Yohane anaona khomo lotsogolera ali kuti, anaona khomo lotsogolera kutiko mwamba. So pamene Yohane akuona zonse za mchivumbuluso, akamanena ta ndinaona chirombo chitayima pa mchenga wa nyanja, zindizakuzena kuti iye ali kuti ali kumwamba. And tikaona chimwe chapter 12 ikuyamba ndi kuti yani atanaona mwamba, chizindikiro yani cha mzimayo woyima pa mwezi, mutu wake ndi wovekera dzuwa, mutu wake nyenyezi, right? Atanaona nyenyezi 12 wovekera dzuwa atayima pa yani pa mwezi. Zizakuzona Yohane kuti atanaona chizindikiro kuti kumwamba. Kenako kumwamba komwe akuona chizindikiro yani ati chinjoka cha mitu 7, nyanga 7, so nyanga 10 mwakuti. Okay, kumano zonsezi Yohane akuzona ali kuti kumwamba, kuona nkhani ija. So akuona nkhondo ichichitika, kenako njoka chikuponyedwa pasi mwakuti, kenako no zonsezi koma Yohane akuzona ali kuti ali kumwamba. Tili mozanepe akuona lemba la chirombo likuyikidwa, chinjoka chituluka, ati chiyani, chirombo chituluka pa madzi, china chituluka pa mtunda, right? Kenako tikamafika chimuso 14 verse 1 akuti no pamene pakuonanso 144 yani 1000 ili kuti kumpando wachifumu. Mwachilena anthu awa position yawo Yohane akuona ali kuti kumwamba. Pamene tifika chimuso 15 akutiza ife kuti kumene kwakuona zizindikiro ziwiri, gulu la anthu lakana Mulungu, so mkwiyo wa Mulungu atani wadza. Kenako akuonanso yani 144 yani 1000, moyona nkhani ija. So nkhani ndiyofunika kuti tivesese chotero. So Yohane arawuzidwa ati no kutakwera kumwamba. Tikaona chimuso chapter 4 chapter 5 anaona ndithu za mwezi naye, anaona akuluakulu 24, ndipo anaona mpando wachifumu. Nikuona zinthu zambiri amaziona, akamakamba za 144,000 amakamba tuno anali pa mpando wachani wachifumu, anayima pamaso pa mpando wachifumu. So anthu akuyima pa atiyani pa nyanja ya mandala. Okay, so ndithu zinthu zakuzona kuti azona mwamba. So tikamona Yohane akuona zinthu zotere. Okay, so amamuza ati bwera uone. Tikamona chimuso chapter 6 verse 1 zamwezi naye zimene muzati atabwera uone. So tikaona chimuso 15 verse 1 anamuza aone. Okay, Yohane akuona ndithu. So akamata akuona akavala amazona zingati choncho, mukuona. So akamaona atana gulu litema pa nyanja ya mandala, gulu lakunena kuti kubene kuku. Okay, so Yohane kumwamba kwakuona magulu awiri. Gulu loyamba limene labwesa mkwiyo wa Mulungu, mwachinena anthu apa dziko lapasamukana ndani amukana Mulungu. Pamene gulu lachiwiri kuimba azeze andani a Mulungu. Izi ndi zakuzona Yohane kuti kumwamba. So akuonesa spiritual condition ya magulu awiri. Okay, right. So anthu amene akutani kumwambako Yohane amene akuwaonawa. So anthu amene agonjesa lemba la chirombo ndi zina zoti, anthu amene atithawanira ndi gulu la chani 144 yani 1000, ifani imene tikuchokera nayo kuti chapter 14. Okay, brother mutowerenga ku chimuso 15 verse yake ya 3. Chivumbulutso chapter 15 verse yake ndi 3. Ndipo ayimba nyimbo ya Mose kapolo wa Mulungu ndi nyimbo ya mwana wankhosa, nanena, ntchito zanu nzazikulu ndi zozizwitsa, Ambuye Mulungu wamphamvu yonse. Njira zanu nzolungama ndi zoona, mfumu inu ya nthawi yosatha. Yeah, so anthuwa atakaona kuti kumwamba. So anthuwa akuimba nyimbo ya ndani ya Mose. Mwanjirena experience ya anthu awawa imene ali nayo pa nthawi iyi, akuimba nyimbo ya ndani ya Mose, komanso akuimbanso nyimbo ya ndani ya mwana wankhosa. Soto zona nyimbo ziwirizi, koma anthu akuti yani ntchito zanu Ambuye nzolungama nzozizwitsa, Ambuye Mulungu wachani wamphamvu yonse. Njira zanu nzolungama ndi zoona, mfumu ya nthawi zosatha. So anthuwa
experience yawo ndiyosiyana ndi gulu lina laliona limene likubweretsa mkwiyo wa Mulungu. Anthu awa akuimba nyimbo ndi azeze. Okay, so tiye tionene kuti no Mose anayimba nyimbo ya Mose nthawi yake itiyo. So nthawi imene ndimakumbuka kuti no panayimbidwa nyimbo ndithu yapaderadera ndi nthawi imene Mulungu anapulumutsa ana Israeli kuchokera ku Egypt. Okay, mwanjira ina anthu awa pamene akuimba azeze, akuimba nyimbo ya Mose, ndi nthawi so imene anthuwa alaka dziko, afika poti atha kukhala osagula nduta ndikugulitsa foti Mulungu akwateteza, komanso adusaso muchani, akudusa muchisauso. Okay, akudusa muchisauso cha mark of the beast yo, lemba la chilomboyo, komano agonjetsa mwanjira Mulungu walanditsa miyoyo yawo. Ndikuona nthawi zina timanena kuti 144,000 ndi akhristu amene Mulungu azapeze amoyo kumapeto nthawi. Ndinafotokoza inji last time, nanena kuti akhristu amene ali kumapeto kwa nthawi ndi otsala mbewu yake. Otsala mbewu yake pamene ndi amene akulowa mu chizunzo cha mark of the beast. Fati tikaona Chivumbulutso 12:17 ikusatira ndi Chivumbulutso 13:1 imene ikusatira ndi lemba la chilombo. So anthu otsala mbewu yakewa ndi anthu amene ali ndi Khristu mkati mwayo, right? Amene akumana ndi milungu imene aphedwa ena atani, right? And gulu limene lili kumapetopeto likutuluka ngati 144,000 Chivumbulutso 14:1-3 ndi anthu amene akulalika uthenga wabwino. Okay, uthenga opambana. Anthu uthenga ameneyo ndi umene upangitsa kuti ndithu pakhale kugawikana mu ufumu wake wandani wa Mulungu, kuti no tiko ndinasongole aonekeretu kotheratu nthawi yakhola nditi ndi imeneyi. So pamene tupitira Chivumbulutso 15 ati anthu amene akuimba chani, nyimbo, experience yawo imene akudusamo, ndipo nyimbo imene ndi nyimbo yandani, ya Mose. Mwanjira ina Mulungu akuwalanditsa. So tiye tionene wenepa Chivumbulutso 15:1-3 ndi Chivumbulutso 15:20-21 tiwerengene wenepa. Exodus usachi Chivumbulutso, Exodus 15:1-3 ndi Exodus 15:20-21. Yes, Exodus chapter 15:1. Nyimbo yolemekeza Mulungu. Pamenepo Mose ndi ana Israeli anayimbira Yehova nyimbo iyi nanena ndikuti, ndidzayimbira Yehova pakuti wapambanatu. Kavalo ndi wokwera wace anawaponya m'nyanja. Verse 2. Yehova ndiye mphamvu yanga ndi nyimbo yanga, ndipo wakhala chipulumutso changa. Ameneyo ndiye Mulungu wanga, ndidzamulemekeza. Ndiye Mulungu wa kholo langa, ndidzamveketsa. Verse 3. Yehova ndiye wankhondo, dzina lace ndiye Yehova. Verse 20. Ndipo Miriamu mneneriyo, mlongo wa Aaroni, anagwira lingaka m'dzanja lace, ndipo akazi onse anatuluka kumutsata ndi malingaka ndi kuthira mang'ombe. Verse 21. Ndipo Miriamu anayankha, yimbirani Yehova pakuti wapambanatu. Kavalo ndi wokwera wace anawaponya m'nyanja. so mutaona na kuti no nyimbo ya Mose inali nyimbo yokuti Mulungu ndi amene wagonjetsera anthuwa. Tikamakamba za lemba la chilombo kuti anthu sazakwanisa kugula ndi kugulitsa, akamati anthuwa analaka chilombo ndi fano lake sanapembedze, right? Kugonjetsa kwawo kukubwera chifukwa kuti Mulungu ndi amene akuamenyera nkhondo. Palibepo situation imene ife tingakwanise panga prepare kunena kuti no ine ndithakwanisa kukhala osandikugula ndi kugulitsa. Makosana imenezo ndi ine panombani manena kuti no ndizovutirapo. Of course anthu ena amanena kuti country living mwa kumano tikaona ma situation amene akukhala ku country, even anthu afika ponena kuti no kufuna kuthamangitsana ndi amfumu. So ndikopereka chitsanzo ichi, wapita ku country living mulayi kuno ku country living, right? Kumano kuti upeze malo unapanga Yehova mfumu, yes or no? Yes, unapanga chifukwa yani? Chifukwa umafuna security kuti ina sasangubwera kuzapanga claim malo ako acha, right? Let's say lemba la chilombo yakhazikitsidwa. How long do you have kuti ukhale pa malo? Amfumu atangotembenuza mawu awo ndi lamulo la boma la lemba la chilombo, ukhalanso ndi malo.
preparation yonse ndere afera muti yafera m'madzi mwina nkhanicho. So olotakhala malo onagula olotakhala uli mzinda munomo, right, ukukhala lemba la chilombo yakhazikitsidwa uli still at a loss mwina nkhanicho. So ine ndimanena kuti no po nthawi ndi nthawi yovuta kwambiri, ndi mulungu yekha amene atatigonjesere zinthuzi. Okay, advantage tili nayo ifeyo pamene tikudusa mu nthawi ndi nyimbo ya Mose yonena kuti no mulungu ndi amene atatimenyera nkhondo ife tili chete. So mulungu ndi amene amenya nkhondo pa nthawi imene iyi. Okay, so anthu akuimba nyimbo ya ndani? Ya Mose, kuti mulungu wadusisa mu chinyengo chonyasa, nyengo yovuta, chinyengo yani cha lemba la chirombo. So nyimbo ya mwana wankhosa ndi iti Aheberi 2 verse 11 mpaka 13. Aheberi chapter 2 verse 11. Pakuti iye wakuyeretsa ndiwo akuyeretsedwa achokera onse mwa mmodzi. Chifukwa cha ichi alibe manyazi kuwatcha iwo abale. Verse 12. Ndi kuti ndidzalalikira dzina lanu kwa abale anga, pakuti pa mpingo ndidzakuyimbirani. Verse 13. Ndiponso ndidzamtamanda iye, ndiponso taonani, ine ndi ana amene Mulungu anandipatsa. So tikaona papa nyimbo ya mwana wankhosa akuti pakati pa mpingo ndidzakuyimbirani. So nyimbo ya mwana wankhosa ndiyokhuza chipulumutso. Akuti pakuti iye amene wakuyeretsa ndiwo amene akuyeretsedwa achokera mwa ndani? Mwa mmodzi. Chifukwa chalibe manyazi kuwatcha iwo ndani? Abale. So tikamakamba zakuti abale, chapter ichi nchosangalatsa kwambiri titachiona bwinobwino, chapter cha Aheberi chapter 2, right? So abale awawa ndi atiwo. Okay, Yesu anati abale anga ndi amene achita chani? Chifuniro changa. Mwayiona. So Yesu tikamuona bwinobwino pamene akubadwa umulungu ndi umunthu pachani pamodzi, right? Anabadwa woyera, akuti chobadwa chili mwa iye ndi choyera chidzatchedwa nani? Mwana wa Mulungu. Chobadwa choyera chidzatchedwa mwana wa Mulungu, right? Luka chapter 1 verse 35 masesera musimu. Okay, so anabadwa yeche kuti chifukwa chani? Cholinga chokuti ifeyonso amene tikubadwa mwa Adamu oyamba tibadwenso mwa chani? Mwatsopano. So pa chifukwa chimenecho tikabadwanso mwatsopano tasanduka chani? Abale. Ndipo iye alibe manyazi kuti ife chani? Abale. Chifukwa tatani? Tayeretsedwa. So pa chifukwa chimenechi akuti ndidzalalikira dzina lanu kwa abale anga, pakati pa chani? Pa mpingo ndidzakuyimbirani. So nyimbo ya mwana wankhosa ndi nyimbo ya chipulumutso. So anthu awa akuzindikira onera kuti no si ntchito zawo zimene zapulumutsa, no, komano ndi chisomo chonse chotheratu cha ndani? Chapezeka mwa Khristu Yesu, chimene chatani? Chapulumutsa iwo. Tisaliona kuti 144,000 yasengezeranso pachani? Pa mphumi. Okay, so ndi gulu la anthu imene lasen ifeyo panopa payenda bwananso maso pano tinaona kale chizindikiro cha Mulungu ndi chani? Ndi mzimu wake, right? Tikaona 2 Korinto chapter 1 masisira 21 22 maseka mmenemo, tikaona sa Efeso 1 verse 13, Efeso 4:30, clear mzimu wa Mulungu ndiye chizindikiro cha Mulungu. Komano tikafika pa Chipulumutso chapter 7 verse 3 akuti chizindikiro cha Mulungu chili pa mphumi. So munthu amene abadwanso maso pano zimange ndi umene umakhala mizana ndi Mulungu, malingaliro yake, thupi lake limakhala losasinthika nawo, right? Koma pa nthawi Mulungu akuchita chinthu chapadera akuyika khalidwe lake angakhale pachani? Pa mphumi pa anthu. Mwanjirena mbiri yonse yakale yachimo yatani? Yapita. Anthu aja afika potino atha kudusadi mu chisautsochi osachimwa. Ndipo zindikira chipulumutso chimenechi akutipasani ndani? Ndi Mulungu kudzera mwa ndani? Mwa Khristu Yesu. So akuimba nyimbo ya chani? Ya mwana wankhosa. So nyimbo ziwiri akuimba ziti zimene zizi. Okay, so akupitiriza anthu aja kuyankhula. Chipulumutso 15 verse 4. Chipulumutso chapter 15 verse 4. Ndani adzakhala osaopa ndi osalemekeza dzina lanu Ambuye, chifukwa inu nokha muli oyera, chifukwa mitundu yonse idzadza nidzalambira pamaso panu, popeza zolungama zanu zinaonetsedwa. So akuwaonesa anthuwa
akuti inu nokha mulotani woyera mmene uthandiza yani kodi anthu andi ochimwa kodi apati inu nokha ndoyera uthandiza yani mwachinena uthandiza tano umulungu okha ndi quality yokhayo imene imakhala moyera pa yokha anthu ambiri amasakasaka kuti ndifuna ndikhale woyera ngati ukusakasaka ufuna ukhale woyera ukusakasaka ndani kusakasaka mulungu ani ngati wasakasaka ndi wafika poti wayera nditi wasakasaka wafika pompeza ndani pompeza mulungu popanda mulungu palibe kuchani palibe kuyera so anthu azindikati akuluakulu palibe woyera kupatako ndani mulungu so mulungu ndi amene ali woyera mwa iye yekha mwachinena umulungu ndiye chani kuyerako righteousness ani ngati ufuna kuyera nditi usakasaka chani umulungu right so ichi akuzindikati no chiyero chawo chimene chachokera mwa ndani mwa mulungu okay so anthu akuimba nyimbo yosangalala kwambiri akuonesa state ya magulu awiriwa so state ya anthu awa one akuzindikira tino chisomo chonse chinayenso achipereka kwa ndani kwa mulungu I remember nthawi imeneyo ndikawuzidwa tino uyesese ndi mphamvu yako yesu kuti ukakhale muchani mugulu 144,000 nde ndimayesesadi kuyesesa sintha madyede kuyesa kuti mwina at least country living chani panga zonse tino ndikapezeke mmene mumu kuona tikaona amene akuimbira anthu awa nzosiyana anthu akuzindikira tino zonse ndi mwachisomo mwake mwa ndani mwa mulungu si mphamvu zawo no koma ndifa tino zonse za iwo azisamira pa ndani pa mulungu chisomo chake nchimene chikwadani chikuwapulumutsa ndiye taonani pa verse 5 atiya Chivumbulutso chapter 15 verse 5 ndipo zitatha izi ndinaona ndipo panatseguka pakachisi wa chihema cha umboni mmwamba yeah so akuona nawo tino pakuseguka pakachisi wa chihema cha umboni kuti mmwamba right so akuthana kuti chihema chaseguka akuona tino kuti zikukhala bwanji right so ataona chihema chitaseguka bwanji tena kukamba za kachisi right so tikamakamba za kachisi timakhala tikukamba za chani za it's a reference kwa malo amene pachitika nkhani za chipulumutso so ndipanga ndithu study ndithu series ya atunthu yofotokoza za kachisi wa mulungu okay komana patitha kumvetsetsa kunena kuti tikuona ndithu mapadera tino akufuna atuzi chinayi chokhuza yani state ya chipulumutso okay so tioneni pa verse 6 ndi 7 ati bwanji Chivumbulutso chapter 15 verse ya 6 ndipo anatuluka mkachisi angelo asanu ndi awiri akukhala nayo miliri isanu ndi iwiri atavala mwala woyera ndi wonyezimira namangira malamba agolide pachifuwa pawo verse 7 ndipo chimodzi cha zamoyo zinayi chinapatsa angelo asanu ndi awiri mbale zisanu ndi ziwiri zagolide zodzala ndi mkwiyo wa mulungu wakukhala ndi moyo ku nthawi za nthawi Brother, you're on mute. the network is
Yeah, sorry. I had a call, so forgive me for that. All right, so akuti anatuluka kachisi angelo asanu, okay, ndi awiri moyana amenepa. So iyi ni nkhani yokhuza state yachani ya chipulumutso. So tikamaona nthawi zonse nkhani ya kachisi timakhala kuna nkhani yokhuza yani the nature kapena zokhuza nkhani yachani ya state ya anthu ndi mulungu, okay. So akuti ati yani ndipo anatuluka mkachisi angelo asanu ndi anga ndi awiri akukhala nawo miliri isanu ndi ngati ndi iwiri, okay. So atavala malaya oyera onyezimira, okay. So verse 7, ndipo chimodzi cha zamoyo zinayi chinapatsa angelo asanu ndi awiri mbali, okay. So tikuona kuti zikukhala ngati zinthu zichita kuchitika, okay. Zamoyo zinayi zikupasa angelo asanu ndi awiri mbali. It's like zikuchitika zinthuzi. Zamoyo zinayi zikupasa angelo asanu ndi awiri mbali, okay. Kena kuchitika chani? Akuti munali ngati yani mbalizo zinayi zodzala ndi mkwiyo wa mulungu. So funso ndilonera kuti nodi mkwiyo wa mulungu tingawike mu mbale chimene ungafunike uzoenji ndi imeji. Kumano nkhani yaikulu ndinena kuti atonesa state ya anthu amene ali pa nyanja ya mandala, anthu amene akupereka ulemerero wonse kwa ndani kwa mulungu. Ndi akutonesa state ya anthu achiwiri. Anthu achiwiriwa ndo anthu amene akubweretsa mkwiyo wa ndani wa mulungu. So ndi zimene akutonesa apapa, okay. Right, so tawerenga ni verse 8. Verse 8 nimene ngati thandizo titi verse ese za state ya anthu achigulu lachiwiriwa. Akuti ya verse 8. Chivumbulutso chapter 15 verse 8. Ndipo kachisi anadzazidwa ndi usi wochokera ku ulemerero wa Mulungu ndi ku mphamvu yace, ndipo palibe munthu anakhonza kulowa mkachisi kufikira itatha miliri isanu ndi iwiri ya angelo asanu ndi awiri. Yeah, so apapa kachisi anatani anadzazidwa ndi utsi wochokera ku ulemerero wa Mulungu, kachisi uja wena nkhanija, ndipo palibe anakhoza kulowa mkachisi kufikira itatha miliri isanu ndi iwiri. So apapa tamvetsetsa why kachisi anafotokozedwa. So ndibwereranso ku vesi iyi, okay. So miliri ikangoti yamba kugwa palibe samene atalowesa munyanja kachisi. So tikamaona kachisi ndi malo amene amatchedwa kuti malo achipulumutso, okay. Anti tikaona pa chivumbulutso 15 chivumbulutso 13, so osati 15, tikaona chivumbulutso 13 ningofuna tibwerere kaye pano. Chivumbulutso 13 is it verse 5? Okay, chivumbulutso 15 verse 6, okay. Ningoenda nchichwa kuti yani chivumbulutso 13 verse 6, chivumbulutso 13 verse 6 nchichaonera tuno, ndipo chinatseguliwa pakamwa pake kunena za mwano za pa Mulungu, kuchitira mwano ndi dzina lake ndi chihema chake ndiye akukhala mwamba. Unaona nkhani imene chivumbulutso 13 verse 6, chirombo chikuchitira mwano chihema cha Mulungu. Tikamanga za chihema tokamba za tabernacle, tokamba malo achipulumutso. So chirombo chikuchitira mwano chipulumutso cha Mulungu. Tikamanga za chipulumutso cha Mulungu ndiye tikamba yani, tikamati ine ndapulumutsidwa, ndine munthu wopulumutsidwa, thandazo yani nditi ndine mzimu wa Mulungu, mwanjira ndi ubale wa Mulungu, mwanjira mzimu wa Mulungu ali nkati mwa ndani mwa ine. Mukuona nkhanija. So tikamati chirombo chikuchitira mwano chihema cha Mulungu, mwanjira chirombo chikupanga chinthu choti chikupanga affect ufumu wa Mulungu, mwanjira yanena kuti anthu amene akusatira chirombo sakukhalanso zazida ndi mzimu wa Mulungu, sakukhalanso pabale ndi Mulungu. So apapa nkuna kunena kuti miliri isanu ndi iwiri ikamba kugwa anthu sakwanesanso kulaso chani mukachisi kufikira itatha yani miliri isanu ndi iwiri ya angelo asanu ndi awiri. Mwanjira akuthandaza nayo kuti zosatira zolekana ndi Mulungu zikamba kwagwera anthu asizodala apa yayi zimafuna thandazo ndi apapa. Anthu asalowaso mukachisi fa yani mukachisipo mwazaza yani utsi kuchokera ku ulemerero wa ndani wa Mulungu. So tikaona muno bwino
muchipangano chakale tiona nawo kuti no panalipo tiona mavesi ake nthawi ziwiri. Ulemerero utadza Mose anakanika kulowanso mukachisi. Ulemerero utadza nthawi ya Solomoni anthu sanakanika kulowa kachisi. Kumana anthu anali kuti amatumikira muchani mukachisi moyona nkhani. Kumana apa kusiyana kwake nkunena kuti ulemerero wa Mulungu ndi mphamvu yake utadzaza mukachisi, anthuwa palibe amene atakwanisenso kulowa muti mene mwanjirena anthuwa sapanganso access chisomo cha Mulungu, sapanganso access ulemerero wa Mulungu, koma anthu okhawa amene anayimba pachani pa nyanja ya Mandala ndi anthu amene ali gawo la Mulungu. So akutonesa magawo awiri a anthu. Gawo la anthu amene lapangisa ya Mulungu udze limene lili silulaso muchani mukachisi, sililapanso yani. So tikaona pa Exodus 40 verse 33 mpaka 35 mutu werenga menepo. Exodus chapter 40 verse 33. Ndipo anautsa mpanda pozungulira pa chihema ndi guwa la nsembe, napachika nsalu yotsekera pa chipata cha pabwalo. Momwemo Mose anatsiriza ntchitoyi. Verse 34. Pamenepo mtambo unaphimba chihema chokomanako, ndi ulemerero wa Yehova unadzaza kachisiyo. Verse 35. Ndipo Mose sanathe kulowa mchihema chokomanako, popeza mtambo unakhalabe pamenepo, ndi ulemerero wa Yehova unadzaza kachisi. Moyona nkhani ija. So ulemerero wa Yehova ukudzaza chani kachisi. Okay, so Mose amene ali ngati mtumiki wa Mulungu atamaliza kupachika chani zonse za nkachisi, atamaliza kupachika chuchitika nchani, chuchitika nchinena kuti no Mose uja chifukwa ulemerero wadzaza nkachisi sangathe kutumikira kulowamo. Okay, koma iyi inali ngati akupanga inaugurate, akukhazikitsa chani kachisi, zomwenso zinachitikanso pa 2 chapter 5 verse 13 to 14. Takuoneka pamenepo 2 chapter 5 verse 13. Ndipo kunali pakuchita limodzi amalipenga ndi oyipa, kumveketsa mawu amodzi, kulemekeza ndi kuyamika Yehova, ndi pakukweza mawu awo pamodzi ndi malipenga ndi nsanje ndi zoyimbira zina, ndi kulemekeza Yehova, ndi kuti pakuti iye ndiye wabwino, pakuti chifundo chache chikhala chikhalire. Pamenepo mtambo unadzaza nyumbayi, ndiyo nyumba ya Yehova. Verse 14. Ndipo ansembe sanakhoza kuyimirira kutumikira chifukwa cha mtambowo, pakuti ulemerero wa Yehova unadzaza nyumba ya Mulungu. Yeah, so tikaona ulemerero wa Yehova utadzaza nyumba ya Mulungu, anthu amene amatumikira nthawi imene even Mose anakanika kulowa muchani mukachisi. Komano ichichi akuchipangano apply kwa anthu amene akubwesa mkwiyo, akupangisa kuti miliri isanu ndi iwiri idze. Kwa anthu amene awa sakhoza kulowanso muchani mukachisi kufikira miliri isanu ndi iwiri itadza. So tikamakamba za kachisi, kodi mukachisi timapeza muchani? Okay, tifuna tiganize motero. Mukachisi tikupeza muchani? Mukachisi timapeza muchi ndiye chikulu kwambiri. Aheberi 4 verse 15-16. Mulowenga amenepo. Aheberi chapter 4 verse 15. Pakuti sitili naye mkulu wa nsembe wosatha kumva chifundo ndi zofowoka zathu, koma wayesedwa mzonse monga momwe ife, koma wopanda uchimo. Potero tilimbike mtima poyandikira mpando wachifumu wachisomo, kuti tilandire chifundo ndi kupeza chisomo chakutithandiza nthawi yakusowa. So ababa tutaona nawo kuti no tikamakamba za mpando wachifumu wa Yehova, right? Timakamba zoti no Yesu Khristu ndi wansembe wathu. So ngati utsi wadzaza mukachisi, ulemerero wa Mulungu wadza, ndipo palibe amene akhoza kulowa amene momo. Mwanjirena anthu yonena kuti no chisomo chomwe chakanidwa
chatani chachosedwa. Dziko lapansi lakana uthenga wangelo atatu. Chirombo chachitira mwano chihema, mukuona? So mwanjirena anthu amene osada chirombo ndi nawonso amachitira mwano chani chihema akana uthenga. Ndi pamene mkwiyo wa Mulungu ukudza, ulemerenso wa Mulungu adza muti mukachisi. Mwanjirena anthu aja sangatani sangalowe. Mwanjirena anthu aja sangapezenso chisomo, sangapezenso ubale ndi Mulungu chifukwa adzikana zinthuzo. Okay, so chosalera yake nchoti chani? Chivumbulutso 16 verse 1 ati bwanji wenewo? Chivumbulutso chapter 16 verse lake ndi la 1. Ndipo ndinamva mawu akulu ochokera ku kachisi akunena kwa angelo asanu ndi awiri, mukani ndipo tsanulirani ku dziko mbale zisanu ndi ziwiri za mkwiyo wa Mulungu. Verse 2. Ndipo anachoka woyamba natsanulira mbale yace ku dziko, ndipo kunakhala zilonda choyipa ndi chosautsa pa anthu akukhala nalo lemba la chirombo nalambira fano lace. Yeah, so here tikuonapo now ara anamva mawu akulu ochokera ku kachisi. Okay, so malo amene anthu amafunika azilandira chipulumutso kutuluka chani? Ukutuluka mawu onena chani? Akunena kwa angelo atatu, mukani ndipo tsanulirani ku dziko mbale zisanu ndi ziwiri mkwiyo wa ana a Mulungu. Mwanjina ku malo amene anthu amafunika ayembekeze chipulumutso kutuluka chani mkwiyo wa Mulungu. Mwanjina malo amene anyozedwa, malo amene achitira mwano mkwiyo wa Mulungu ndi mene anthu watenga wamanga nthenje. Okay, so ndipo anachoka woyamba. Mwanjena izizi zimene zachitike ku dziko lapansi sizoti Mulungu achita kuti muziyangire kwena ayambe kuponya mbale zake mmene muli mkwiyo. No. Khanenera kuti ndi uthenga woyamba umene ukuonesera onera kuti Mulungu alitseya dziko. Uthenga uzaonekera ponena kuti ali pazakhala chilonda choyipa chosautsa pa anthu akukhala nawo chani lemba la chirombo ndi amene analambira yani fano lake. Okay, so chinthuchi chizakhala ndithu chowawa. Now tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri tinanena kuti miliri isanu ndi iwiri ndi chimozimozi malipenga asanu ndi awiri. So malipenga asanu ndi iwiri timapeza pati? Malipenga asanu ndi iwiri timapeza pa Chivumbulutso chapter 8, Chivumbulutso chapter 9. Okay, of course lipenga lomaliza timazipeza Chivumbulutso chapter 11 verse yake ya tikamba 13 mpaka na 15 timapeza lipenga lomaliza wenepo, right? Kumano nkhani ku ndi 8 9 timapeza malipenga. So nanena kuti malipenga asanu ndi awiri ndi miliri. Kumano malipenga asanu ndi awiri akubwera mmene apangira affect akhristu amene ataya chipangano chawo ndi Mulungu. Okay, malipenga ni miliri yomweyo kumano akuwaonesa amene apanga affect anthu amene ataya chipangano chawo ndi Mulungu. Pamene tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri, miliri isanu ndi iwiri akuonesa mmene zipangira affect anthu a mdziko amene akana chisomo cha ndani cha Mulungu. And evidence yake ndi titaona kuti tawerenga Chivumbulutso 9 verse 1 mpaka na 5. Mungowerenga Chivumbulutso 9 verse 1, mungowerenga 1 ndi 5 yokha kwina ku chifukwa cha nthawi. Chivumbulutso 9 verse 1 ndi 5. Chivumbulutso chapter cha 9 verse la 1. Ndipo mngelo wachisanu anaomba, ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba idagwa pa dziko, ndipo inampatsa iye chifunguliro cha dzenje la mphompho. Verse 5. Ndipo anapatsa ilo mphamvu, sikuti likawaphe komatu kuti likawazunze miyezi isanu. Ndipo mazunzidwe awo anali ngati mazunzidwe a Okay, sorry. chinkhanira. Muwerenge verse 4. Na ndi verse, it's supposed to be verse 4. Sorry. Tawerenga verse 4. Chabwino. Verse 4. Ndipo ananena kwa ilo kuti lisaipye udzu wa pa dziko, kapena chibiriwiri chilichonse, kapena mtengo uliwonse, koma anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu pamphumi pawo ndiwo. Mweyo na nkhanija. So malipenga asanu ndi awiri akunena kuti pamene
ngelo akuwomba lipengo ili akuwomba lipenga ilili akuti osalipya udzu wa dziko kapena chobirira china ichonse kapena mtengo nonse koma anthu amene alibe yani chizindikiro cha Mulungu. Mwachinena tikamakamba za malipenga akupanga affect kapena akukhudza anthu amene alibe yani chizindikiro cha Mulungu. Awomba amene tithauzana nokhe malipenga awa ndi zimene zikukhudza anthu amene alibe yani chizindikiro cha Mulungu. Andi apapa tikaona muno bwino chivumbulutso 99 verse 14 ndi 21 pamene timavesa kuthira kuti nono malipenga awa ndi miliri. Tiwerengeni chivumbulutso 9 verse 14 mpaka na 21. Chivumbulutso chapter cha 9 verse 14. Nanena kwa mngelo wachisanu ndi chimodzi wakukhala ndi lipenga, masula angelo anayi omangidwa pa mtsinje waukulu wa Pilate. Verse 20. Ndipo otsala a anthu osaphedwa nayo miliri iyo sanalapa ntchito ya manja awo, kuti asapembedzere ziwanda ndi mafano a golide ndi siliva ndi amkuwa ndi amwala ndi amtengo, amene sanakhoza kupenya kapena kumva kapena kuyenda. Verse 21. Ndipo sanalapa mbanda zawo kapena nyanga zawo kapena chigololo chawo kapena umbala wawo. So tikaona apapa tiona nawo kuti akuti ndipo otsala anthu ana osaphedwa nayo yani miliri. So mwana miliri imeneyi ndi yani ndi malipenga. Okay, so tapanga link yona tuno malipenga asanu ndi awiri ndi miliri ingati asanu ndi iwiri. And anthu amene akumana ndi malipenga awa sakutani sakulapa. Okay, and tikaonanso even chivumbulutso 16 mutengeko verse 2 ndi 9 or mungowerenga verse 9 yokha, muwerenga verse 9 basi. Chivumbulutso chapter 16 verse lake ndi 9. Ndipo anatenthedwa anthu ndi kutentha kwakukulu, ndipo anachitira mwano dzina la Mulungu wokhala nawo ulamuliro pa miliri iyi, ndipo sanalapa kuti amuchitire ulemu. So titaona nawo kuti utsidwa zaza yani nkachisi fara anthuwa ngakhala kumana ndi miliri akunchitira yani mwano sakulapa sakunchitira ulemu iyayi. Okay, tikamananso malipenga asanu ndi awiri anthu onso sakutani sakulapa. So tikaona malipenga asanu ndi awiri ndi miliri isanu ndi iwiri. So ma studies amene tinaona ndithu mwapaderadera tinachita kupanga even ma comparison kuona kuti miliri ikhudza pati, right? And tikaona muno bwino tinapanga comparison ndithu study ndithu ya full. Tinaona muliri woyamba kubwera ngati moto mwazi zonse zikuonyera pa dziko. Chivumbulutso 87 wene lipenga limeneyo wene tikamaona mliri yukamba za yani mbale kuonyera pa dziko. Tikamaona lipenga akuti chiphiri chimonyera madzi, pamene tikamaona mliri akamba zoti ukukhudza yani nyanja. Okay, so akamba so mukaona pamene pakukhudza malipenga pamakhala pomwe ponse pakhudza so yani miliri. Okay, malo omweomwewo. Okay, so tinapanga study ndithu ya ma comparison kumano tilekezerepo chotero. Next lesson ndithu tiona miliri isanu ndi iwiri yonse tiona mwapaderadera and tipanga focus kwambiri pa mliri wa number 6 umene ukukhudza nkhondo ya Armageddon. Once ndeti tikhuza so mliri wa number 7 umene ukukhudza zamawa kuti nokwatha. So tizapanga focus kwambiri pamene pamene pali nkhani yayikulu tisanapite chivumbulutso chapter 17. Pamene tafika apa tafika ndithu pa mapeto maphunziro athu. Tipemphere chotero kuti ngati pali mafunso ndi mangawo titha kuchita after pemphero tisiyenso pemphere. Ambuye fathokoza makoda ifati munagwirisisa ndithu internet komanso kugwirisisa mitima yathu tikatha kumva uthenga wanu ndikukopa chidwi chathu
kuti tikamve mawu anu. Mukalemekezeke inu Ambuye nthawi zonse. Oyanda lisomatipasa. Amen. Amen.